Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dijadwalkan ada sekitar 16 kloter nang akan mendarat di Madinah dengan lebih dari 6.000 jemaah di Bandara Amir Muhammad bin Abdul Aziz, Madinah, Rabu 24 Mei 2023. Jumlah ini akan terus bertambah karena proses kedatangan jemaah gelombang pertama di Madinah akan berlangsung hingga 7 Juni 2023 mendatang. Dijadwalkan ada 16 kloter nang akan mendarat di Madinah dengan lebih dari 6.000 jamaah di Bandara Amir Muhammad bin Abdul Aziz, Madinah, Rabu 24 Mei 2023. Jumlah ini akan terus bertambah karena proses kedatangan jamaah gelombang pertama di Madinah akan berlangsung hingga 7 Juni 2023 mendatang. Ketua PPIH Arab Saudi 1444 Hijriah, Subhan Khalid, memadahakan petugas penyelenggara ibadah haji Arab Saudi nang tiba 21 Mei 2023 di Madinah sebanyak 278 urang bertugas di daerah kerja Madinah wan 162 petugas daker bandara. Mereka telah dilatih dalam skema bimbingan teknis, baik di Indonesia maupun Arab Saudi, agar dapat memberikan layanan terbaik kepada jamaah, termasuk jamaah lanjut usia. Sedangkan jamaah nang dilayani sebanyak 221.000 kuota dasar wan 8.000 kuota tambahan, serta sekitar 67.000 jamaah nang baumur di atas 65 tahun. Menurut Subhan Khalid, ada sejumlah langkah wan upaya persiapan nang dilakukan, di antaranya melibatkan ahli geriatri untuk memantau wan mengawasi kesehatan jamaah haji lansia, menyiapkan bus nang sudah diakses serta menyiagakan petugas nang membantu jamaah naik wan turun bus, menyediakan ruang tunggu khusus wan menyusun skema penempatan jamaah lansia di hotel, mengurangi kegiatan seremonial di embarkasi agar jamaah kada keuyuhan, menggelar bimbingan teknis bagi petugas penyelenggara ibadah haji dengan penekanan pada semangat haji ramah lansia, mengedukasi jamaah lansia agar kada memaksakan diri wan memberikan pemahaman tentang berbagai alternatif kemudahan dalam ibadah haji, serta melibatkan jamaah haji lainnya untuk meningkatkan kepedulian terhadap jamaah lansia. Sementara itu, Kabid Penyelenggaraan Haji wan Umroh Kanwil Kemenag Kalimantan Selatan, Rusbandi, mengingatkan jamaah calon haji kada membawa narkoba wan sejenisnya, serta kada membawa obat nang berlebihan. Kada membawa barang nang berkaitan sirik atau sihir nang kaya jimat, patung nang berbentuk makhluk hidup. Jamaah calon haji diingatkan pula kada menerima titipan dari urang nang kada dikenal. Kalaupun dikenal, harus mengetahui isi dari titipan tersebut. Kada begambar di wadah fasilitas pemerintahan atau lawan urang nang kada dikenal. Kada membawa duit tunai dengan jumlah banyak serta kada saling menukar gelang antar jamaah wan memasukkan banyu zam-zam ke dalam tas bagasi.